Ta asina ku nos ta tin un par di punto ku nos kier a trese dilanti. Nos ta ta ke pa minister sa ku algun kos ku ta pasando den e bida diario di e taksista. Por ehèmpel, nos ta tin nos tin problema ku ya trabounan ku taksi pirata. Nos ta ta kier a adres e problema ei ku minister pa wak kon e por pak e an pasobra e ta birando eigenlijk un poko dimas. Tin hopi trabou ta wòrdu kita for di taksista. Anto ya, a bira tempu mi ta kere pa minister por grijp in wak si nan por kaba ku e kos aki pasobra e ta e ta bezig ta ta kitando hopi trabou di di e taksistanan. Minister ta un persona masha ameno, e la nos a trese nos puntonan dilanti, el a bisa nos ku sigur sigur e ta e ta e tambe ta preokupa ku nele, pero el a bisa nos tambe ku bèrdat basta ta ta wòrdu hasi riba e tereno aki. Pero cosnan tin cu bay segun ley, dus nos ta bezig ta wardando wak ya con leu e koki por worde getackle, anto minister ta dispuesto pa pa yuda nos, no. Dus nos ta spera cu esey lo ta e caso cu dus frena e e loke ta pasando awor aki cu tur e a wagennan cu tur e TKOnan cu ta haci haciendo trabao di taxi, anto ya minister sa di e problema ei. Minister a bisa nos ku e ta bai papia ku DITP, dus na momento ku esei wòrdu behandeld i ananan, mi ta kere informashonnan ku nos tin ku haya, nos lo haya via DITP e ora ku ta esun ku ta eigenlijk ta handle ku nos komo taksista. Dus nos a trese nos punto di preokupashon, anto mi ta kere ora e ta asina leu nos lo haya sa via DITP kiko ta e resultadonan, no.